Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 8. Cetakan DKI. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qila laka mad dalilu ala wujudihi ta'ala faqul ta'al alam. Fa in qila maka faida qila maka tatkala den ucapaken laka kadue sira mad dalilu ma utawi apa iku adalilu dalile ala wujudihi ta'ala ing atase onone Allah ta'ala. Aku ta mangka ngucap sira al alam yaiku alam. Walam tarif lan ora weruh sira jihata dilalah ing arah-arah dalil. Hal hiya anatah utawi ieu dilalah iku hudusuhu anyare alam au imkanuhu atawa onone alam hudus au huma atawa karone ieu hudus lan imkan. Au arabta atau weruh sira ing dilalah ngan walam takdir hale ora kawasa sira ala pakki subhat ing atase mecataken kasaliruan. Tidak bisa membungkam mulutnya orang yang berbicara atau bertanya bahwa mangka utawi ieu mazkur dalil iku dalilun ijmaliyun, dalil kang bangsa ijmali. Boleh ijmali, boleh tafsili. Ama idza arabta anapun tatkala urus sira jihata dilalah ing arah dalil wa qadarta lan kawasa sira ala raddi subhat ing atase nolak ing kasaliruan bahwa mangka utawi ieu araf atawa makrifat urufun aiku dalilun tafsiliyun, dalil kang bangsa tafsili. Kama idza qila kaya olehe idza qila tatkala den ucapaken laka kadhe sira mad dalilu ma utawi apa iku dalil dalile ala wujudihi ta'ala ing atase onone Allah taala faqul maka ngucap sira al alam ing lapan alam yaiku alam. Aqadarta lan kawasa sira ala taswiri hadad dalil ing atase ngarupaaken iki nyatane dalil. Wa arabta lan weruh sira jihata dilala ing arah-arah dalil fihi ing dalam hadad dalil. Aqadarta lan kawasa sira ala fakki subahihi. Subhat namanya. Ing atase mecat piro-piro subhate dalil. Wa yaqumu lan menggon maqama ma'rifatihi ing dalem panggonan ngawaruhine dalil al aqaida ing piro-piro akidah bidalil kalawan dalil ya fa'ila apa ma'rifatuha ngawaruhi aqaid bil kasfi kalawan kasab mukasyafah bukan muka sampah muka syafah. Ilam kudukina waruhan sira annahu ing sateti kalan kalakuan iku yajibu wajib syar'ani dalam munggu syara' ala kulli mukallafin apa aya rifa yen ngawaruhi ieu mukallaf jami'a ma ing sakabe perkara yajibu kang wajib ieu ma fi haqqihi ta'ala ing lam haqqi Allah ta'ala wa jami'a ma lan ing sakabe perkara yastahilu kang halal kang mustahil ieu ma alai ngatasé Allah ta'ala wa jami'a ma lan ing sakabe perkara yajuju kang menang ieu ma fi haqqihi ta'ala pama mangka utai perkara qomat kang ngajenengi opo al adillatu pira-pira dalil al aqliyatu kang bangsa akal ieu adillah awin naqliyatu atau kang bangsa naqol ieu aqliyah alaihi ngatasé ma ijmalan kalawan ijmal wa walan utawi ijmal iku wujubut tisafihi wajib narima kasifatan Allah taala bisa iril kamalati kalawan sakakarine pira-pira kasampurnaan wa wujubi tanazzuhihi lan wajib ngabersihakeun ing Allah ansa irin naqais saking sakakae pira-pira kasudaan iku wajibat hobat ma qomat iku wajibat wajib apa ma'rifatu ngawaruhine ma ijmalan kalawan ijmal wajibu mangka wajib alaina ngatasé kita apa anna eta kidayen tane kadakeun kita anna lahu satune lahu iku tetep kari Allah taala kamalatin isim ana muahhar ana piro-piro kasampurnaan la nihayata kang ora ana pangatogan iku maujud laha kadue tadi kamalat min jihatin adadi saking arah-arah binggilangan fi nafsil amri ing dalam zate perkara qala ngandika sapa Allah taala wala yuhituna bihi ilma surat naun Toha ayat 110 wa malan utawi perkara qomat kang ngajenengi opo al adillatu pira-pira dalil al aqliyatu kang bangsa adillah awin aqliyatu alai ngatasé ma tafsilan kalawan tafsil iku wajib
Apa marifatu ngawruh nikmat tafsilan kalawan tafsir wa walan utawi ieu tafsil iku al isruna 20 apane sifatan sifat wa ada duhalan pira-pira lalawana isrun wujud kidam bako teh ya. Kak dimulai ya. Jadi boleh kita ijmali, boleh kita tafsiri kesimpulan ieu. Kalau ditanya bagaimana sifat yang wajib dimiliki oleh Allah, Allah itu kesimpulannya wujub tisofihi bisa iril kamalat wa wujub tanazzuhi an sairin naqais. Allah itu ya selalu ada dalam kesempurnaan. Allah itu jauh sekali, enggak mungkin mustahil Allah ini ada kekurangan. Intinya kadinya Allah ini tidak serupa dengan makhluk. Itu yang jadi patokan di dalam madhab Asy'ariyah dan Maturidiyah. Dalil-dalil, maka penting di setiap kampung harus ada para kiai, para ustaz yang benar-benar memahami ilmu akidah. Nanti khawatir kullama tara'at kama rubbama tara'at fihim subhatun fayadbauha. Nanti ketika ada sesuatu hal yang baru, kemudian kita bisa membantahnya, membungkam mulut tersebut, keluar dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Cik Imam Nawawi, Syekh Nawawi, kisah gambar ku Syekh Nawawi. Entar sesudah Syekh Nawawi mulailah ada pembaharu dari Pakistan namanya Syekh Jamaluddin Al-Afghani. Nah, Al-Afghani ini kemudian ke Mesir, ditembak habis, dibantah oleh ulama Mesir, keluar ke Arab Saudi. Di Arab Saudi dia punya murid namanya Muhammad Abduh. Nah, Muhammad Abduh punya murid lagi namanya Rashid Ridho yang ngarang tafsir Al-Manar. Namun orang Ahlus Sunnah nyebutnya bukan tafsir tapi majalah. Majalah Al-Manar tahun 1936. 36 Masehi kemarin. 36 berarti ya 9 tahun sebelum merdeka Indonesia. Nah, di situ zaman-zamannya Syekh Yusuf An-Nabhani, kemudian zaman-zamannya siapa lagi? Hasyim Asy'ari yang di Indonesia. Maka Hasyim Asy'ari callingan sekarang teleponan dengan Syekh Yusuf An-Nabhani di Lebanon, Beirut. Syekh, bagaimana ini? Banyak aliran-aliran, maka di Indonesia balik aja. Maka Syekh Hasyim Asy'ari menukil kitab namanya Risalah Ahli Sunnah wal Jamaah wa minhum abahiyun. Ada juga yang masuk ke Indonesia yang selalu memperbolehkan hal-hal yang ini, Islam abal-abal. Mesti betulisnya. Ada juga Islam Salafi Wahabi yang dibawa oleh Al-Afghani, kemudian Muhammad Abduh, kemudian dibawa lagi oleh Rashid Ridho. Yang kemudian Rashid Ridho mencaci kitab Tuhfah dan Nihayah. Wala tagtarra bi Nihayah wa Tuhfah fa innahuma la yughniyaka anin nar. Jangan kau tertipu daya dengan kitab Tuhfah dan Nihayah, karena Tuhfah dan Nihayah tidak bisa menyelamatkan kau dari neraka. Edan sekurangnya. Mencaci karangan Tuhfah Ibnu Hajar jeung Samsul. Kamu tukang main FF naon cu. Anjay Gus ngahina ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Idza la'ana akhiru ummati awwalaha faman man kana indahu ilmun falyansurhu. Barang di mana aya umat akhir zaman mencaci, mencemooh, menjelekkan umat awal zaman. Barang siapa yang memiliki ilmu, terangkanlah. Bejaan itu menang gitu, debat kurang cicing mah cek saja. Maka Syekh Yusuf An-Nabhani langsung ngarang kitab Syawahidul Haq. Syekh Yusuf An-Nabhani wafat tahun 1950 Hijriah. Sekarang 1441, beliau berarti baru 91 tahun wafat. Ya kurunan Syekh Yusuf An-Nabhani di urang mah saha? Hasyim Asy'ari, Jani Dahlan pendiri Muhammadiyah dan pendiri Nahdlatul Ulama. Tak sakunya dirinya. Nah, sejarahnya begitu. Nah, begitu akhirnya dikuatkanlah para ulama-ulama. Ayo bangkit, kita lawan Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita lawan Wahabi. Bahwa lain Wahabi disebutnya teh Masumi. Mohon maaf, ada sejarah begini yang akhirnya sampailah ke Gentur sampai. Ini satu masa dengan Mama Gentur. Mama Gentur wafatnya 1 tahun sebelum merdeka. 1944. Jadi ngalaman ke Syekh Yusuf An-Nabhani, ngalaman ke Syekh Hasyim Asy'ari. Makanya beliau keluar. Wah, ini asup partai ya. Jadi ada infonya saya seperti itu. Jadi yang masuk ke Al-Fakir infonya akhirnya pecahlah Hasyim Asy'ari dengan Mama Gentur Isang. Karena Hasyim Asy'ari ini pegang partai. Padahal ulama supaya bangkit. Nah, kebangkitan para kita lawan. Saya ngaji. Bung, saya bisa jurumnya doang. Saya mah apaan tuh cuma buku perangginan. Syekh Hasyim Asy'ari, bijikan perangginan. Kayak jadi tank-tank kuat.
Asy'ari. Itu kuat. Dihijikeun menyatu, mari kita menyatu. Menyatu kuat. Sangu asup kana sumur. Nyatu. Asup kuat. Hasyim Asy'ari selalu motivator, selalu memberikan semangat kepada ulama-ulama yang ilmunya di bawah. Hayo ngaji, saya mah teu bisa ngahinya jeung aing. Lidik itu tidak akan bisa ngabuang sampah nu gede kecuali dihijikeun jadi sapunya. Siap. Dari Nahdlatul Ulama. Ya malumlah mungkin miskomunikasi Allahu a'lam, tapi keduanya mereka luar biasa. Yang ini bagus, yang itu bagus. Keren semua, tujuannya untuk mengusir paham-paham dari luar Ahlus Sunnah wa Sunnah. Aya Irsadus Sari karangan. Saya punya 19 karangan Hasyim Asy'ari dikumpulkan dalam buku nama Irsadus Sari. Ya, bima katabu Hasyim Al-Asy'ari. Irsadus Sari, kos sarah Bukhari aya Irsadus Sari sarah Bukhari. Tapi ini bukan karena Imam Hasyim Al-Asy'ari. Jenggotan saeutik kos kieu. Jenggotna saeutik. Kumisna untuk mesbeng gitu. Bus mesbeng mah kos gagang telepon beda. Nah, dua mesbeng jenggot. Atuh kajian gabungan dengan sakit itu bisa antar tong dicaram daripada kajalan. Nah lanjut Bayajibu lanjut Bismillahirrahmanirrahim 20 ke bayajibu mangka wajib ieu paling berat bihaqihi dalam hak Allah taala opo al wujudu sifat wujud aya azati yu kang bangsa zat wujud alladzi layak balu kang ora narima ieu ladi al adama ing ora nono azalan ilam zaman ajari wala abadan ora ing dalam salawase wa walan utawi ya wujud iku sifatun sifat suwiji nafsiyatun kang bangsa zati ay subutiyatun ay sifat nafsiyah ay sifat salbiyah kayak dibahas ay subutiyatun tegese kang bangsa tetap subut isbat aya musbat aya nafi lamun salbiyah disebutna nafi bahasana salbiyah lamun subut isbat karena nafsiyah. Yang pakai henteu eta salbiyah. Namina naon? Ya dulu hal yang nuduhakeun opo alwasu sifat biha kalawan nafsiyah. Itu ala nafsi zati ing atase zat. Duna makna zaidin orang mana kang wuh alaihi ing atase wasfun. Wayakilan cukup al mukallafa ing wong mukallaf opo aya rifa yen tangawaruhi ieu mukallaf annahu ta'ala ing satuna Allah taala iku maujudun ono ya Allah wujudan kalawan ono temenan wajiban kang wajib diwujud pokona wajib nama Allah aya wala yajibulan ora wajib alai ngatasé mukallaf opo aya rifa yen tangawaruhi ieu mukallaf ana wujudahu ing satuna ono ne Allah taala iku ainu zate Allah. Ya ghairu dzatihi atau lian dzati Allah. Li anna dzalika kana satune mengkono makrifat min gawamidi ilmil kalam. Iku tetap saking piro-piro jero-jerone ilmu kalam. Kadek la tatagawal fi ilmu kalam. Ulah sok dijero ting ilmu kalam. Kayak dibahas. Ya, boleh disimpan nanti di pinggirnya. Qala fi kasyifati saja. Mantaroka arba'a kalimatin dia lebih sinkron alias di tethering disambungkan. Kalian pasti tahu di kitab Safina ada, tapi untuk lebih yakin tulis lagi di sini. Mantaroka arba'a kalimatin kamula imana. Ada ya di bab iman kepada Allah tinggali kasyifah deui dicek. Nah, makanya saya bawa juga tulis juga nanti di tafsir Al-Qurtubi juz ke-7 halaman 141. Ini yang berkaitan dengan summastawa 'alal arsy surat Al-A'raf. Inna rabbakumul ladzi khalaqas samawati wal ardi fi sittati ayyamin summastawa 'alal arsy. Ya, tulis juga di pinggirnya tulis. Tafsir tentang Allah teh ayatna onona Allah. Tafsir Qurtubi juz ke-7 halaman 141. Tulis cetakan DKI. Abis lamun beda cetakan beda halaman. Disangkana urang ngawadul. Pada cetakan DKI. Kitu yangan teh eueuh saya mah 141 aya ge ieu. Oh. 141 14 dis ke-7 ya. 140 sampai 141.
Ya, 140 sampai 140. Jadi istiwa di sini fi kalamil Arab huwa al-ulu wal istiqrar. Ada juga mana istawa ini adalah istaula. Istaula itu berarti menguasai, meliputi. Jadi Ar-Rahman ala asistawa teh Allah ini kekuasaannya meliputi aras. Jadi istaula. Istaula bukan nakwil, bukan tahu. Itu memang makna asli istaula. Ya, nanti dibahas juga di sini. Bahaya loba budak jero ya. Terus statistik saya bawa juga dalilnya. Nanti bisa dilihat juga kalian di Nuzhatul Majalis. Nuzhatul Majalis tentang Aina Allah. Ini hadis jariyah paling sulit. Jadi ada seorang abid perempuan, budak perempuan datang kepada Rasulullah. Bertanya, "Ya Rasulullah, aina Allah?" Wahai Rasulullah, di mana adanya Allah? Rasul jawab, "Fis sama." Allah itu di langit. Nah, itu dalil para Wahabi yang mengatakan Allah itu di langit. Karena Rasul ketika ditanya, "Di mana Allah?" "Aina Allah." Di sini dijawab, si jariyah perbudakan perempuan itu awalnya memang tukang nyembah batu. Nyembah batu itu jadi harus kelihatan Allahnya di mana. Jadi harus berbentuk fisik. Jadi ini mah trik Rasul di langit. Tapi bohong. Begitu padahal mah. Coba lamun tadi disebutkan gitu, moal cicing ge jelema. Itu mah trik Rasul. Bukan menandakan Allah di langit, bukan. La yahwihi makanun wala jihadun. Allah itu tidak diliputi oleh ruang dan waktu. Allah itu ada di aras. Aras itu makhluk baru. Kata Imam Abu Hanifah, "Aina Allah qabla khalqil arsy." Lamun memang Allah ada di aras, di mana adanya Allah sebelum Allah menciptakan aras? Kontrak, apartemen. Itu berarti Allah itu enggak di aras. Bagaimana cara memahami tak ipang hese-hesena ilmu tauhid itu panghesana ilmu kalam jeung ilmu wujud. Man taraka tadi teh arba'a kalimatin kamu la imanu. Kam aina kaifa hijrina mata. Kam kaifa mata kam. Aina di mana Allah? Tuh. Kaifa bagaimana bentuknya Allah? Kam berapa jumlahnya Allah? Mata iraha ayana Allah. Mata sia. Aina Allah? Jawab. Itu la yahwihi makan wala yamuru alaihi zaman. Di sini ayatnya tinggal di nasabna. Ya. Kam berapa jumlahnya Allah? Jawab qul huwallahu. Kaifa Allah bagaimana bentuknya Allah? Jawab laisa kamitslihi syai'un. Mata kapan adanya Allah? Huwal awwal huwal akhir. Huwal awal Allah adalah zat yang pertama dan terakhir. Ini pernah terjadi kisah di zaman Imam Abu Hanifah. Kalau nggak salah di kitab Fathul Majid karangan Syekh Nawawi. Kalian kalau mau beli Fathul Majid lihat karangannya, jangan lihat judulnya doang. Fathul Majid. Ada Fathul Majid karangan Abdullah bin Wahab, Muhammad bin Abdul Wahab, Fathul Majid. Eta mah tauhidna Wahabi. Ada salah maca. Pede we Fathul Majid urang boga. Bade judul teh Wahabi hungkul. Fathul Majidna karangan Syekh Nawawi, ada Fathul Majid karangan Muhammad bin Abdul Wahab. Bahaya ini. Nah, pinternya Imam Abu Hanifah dulu masih mondok di gurunya. Itu di Fathul Majid, mimpi guru. Jadi semua ahlu sunnah dikalahkan oleh kaum dahriyah. Kaum dahriyah kaum yang tidak percaya dengan waktu dan tidak percaya dengan adanya sabab. Adanya sebab. Ini begini bukan karena Allah, sudah sendirinya saja begitu kaum dahriyah. Maka suatu hari Abu Hanifah mengajak mereka untuk berlayar di lautan naik perahu. Ya, kita berangkat. Cek Imam Abu Hanifah, ayo kita berangkat. Siap, berangkat di mana? Nahkodanya nggak ada, nggak usah pakai nahkoda. Ini kan semua berjalan dengan sendirinya saja. Kita tidak diatur kecuali ada Allah. Nah, ulang kabeh dahriyah. Kapal aja butuh nahkoda, apalagi langit dan bumi. Berarti butuh adanya Tuhan, adanya Allah. Pakai ro'yun terus. Abu Hanifah mentak disebutnya madhab ahli ro'yi, madhab ahli pikir cendekiawan, pintar Abu Hanifah. An-nasu fil fikhi iyalu Abi Hanifah. Manusia sedunia dari kalangan fikih semua rakyatnya Abu Hanifah. Muridna Abu Hanifah. Muridna guruna ta. Di waktu ngahulang ahlu sunnah wal jamaah sudah mulai dibantai habis oleh kaum-kaum ulama dahriyah. Tidak ada yang bisa, tinggal satu. Namanya Imam Muhammad. Imam Muhammad ini satu lagi ulama besar yang belum didatangin kaum dahriyah, akan didebat, hancur. Semua kalah.
Akhirnya dia kurang merasa ketakutan, jiper lah bahasa orang Mesir. Akhirnya dia malam mimpi. Malam ini mimpi bahwa dia ini melihat ada pohon rindang besar, kemudian dipenuhi dengan buah yang lebat. Nah, buah yang lebat ini kemudian didatangi anjing, serigala. Satu persatu buahnya dimakanin. Habis semua, tinggal sisa satu. Ketika si anjing ini akan makan buah yang sisa satu lagi, datang serigala. Maka anjing lompat ke sieunan. Serigala eta. Naon ieu maksudna ngimpi teh? Ngahulang mah kieu, cek urang bari ngopi isuk-isuk. Mama kenaon? Ada apa yang terjadi? Kieu cenah Hanafi. Mau Hanafi masih umur 10 tahun. Budak ketika keur masalah ka Bu Hanifah. Keur masalah kan. Mama peuting ngimpi naon, Mak? Mama ningali aya tangkal. Sagede naon, Mak? Sagede tangkal. Buahna loba. Buahna kurang digorogatan ku babi, ku bagong jeung anjing. Beak kabeh. Terus begitu ti sahiji deui aya serigala. Naon maksudna nya? Oh, eta teh mah tangkal gede teh agama Islam anu menghasilkan buah para ulama. Eta anjing jeung bagong adalah kaum Dahriyah anu ngagorogotan eta buah-buahna. Begitu digorogot eta hiji teh mama sesana. Mama teh digorogot eta serigala saha? Abdi mah. Iya. Biarkan saya yang maju mah. Enggak buah nih. Itu kene pantar 10 tahun. Pantar iya saya 9 tahun ya. Pantar iya. Om Dahriya, gagah. Om Dahriya mah di panggung sombong jalan mana? Mencek si Manda mah sombong amat. Di luhur mana? Di luhur. Di panggung. Di mana? Abu Hanifah mah biasa, mawas sendal guru nanti. Tapi mereka mah halus lain nanti dihapus lah. Kamana dia? Mana? Gering leh? Apa kamana? Hah? Oh. Itu mawas sendal. Hamad, sisa satu lagi kau akan berdebat bersamaku, kata kaum Dahriyah. Saat ini saya sedang udur, biarkan murid saya yang menjawab. Saya masuk nyalek ke dewek, aing ngalawan budak politik. Ulah mah gede ge eleh ku aing, pamade budak politik ya. Ieu lah, abi karasan kurang sehat teh. Padahal mah ilmunya luar biasa, memang aya calon ulama beda. Ya, pas anak urang lamun calon kiai mah mau besek we enggak apa. Beda bagus. Mah beda minta duit calon bos. Yes, berangkat kan. Aina Allah, di mana adanya Allah? Santuy we. Abu Hanifah begini kaum Dahriyah. Kamu ini sekarang hidup enggak? Hidup. Hidupnya manusia dengan apa? Dengan nyawa. Anda tahu enggak di mana letak nyawa tersebut? Abu Hanifah, mahulang pas kieu we. Kita hidup dengan nyawa. Adakah yang tahu mengetahui nyawa itu letaknya di mana? Di dada, di perut, di punggung, di kepala, atau di telinga? Sebagai analogi, ketika kita menyeduh susu, di kaleng ada bacaan karbohidrat, vitamin, mineral, dan lain-lain. Ketika susu kita seduh 1 gelas, kita kocek. Apakah kita tahu di mana letak proteinnya? Tapi yakin protein itu ada dalam susu. Dan efeknya ada. Bisa gembil pipi, bisa sehat awal, irung bisa ngagedean. Gara-gara minum sus, efeknya ada. Adanya protein tidak diketahui di mana posisinya. Yang jelas proteinnya ada. Sama dengan Allah. Allah ada. Jangan kau tanyakan di mana keberadaan Allah. Sama dengan hanya nyawa. Nyawa itu ada di jiwa manusia. Tapi kita tidak tahu di mana letaknya. Yang jelas nyawa ada. Buktinya nyawa ada, manusia bisa hidup. Baik ulama Dahriyah. Imam Abu Hanifah hiji tumbang. Kedua, sebelum Allah ada siapa? Sanggeus Allah aya syaha. Abu Hanifah ngacungkeun rama. Ya. Tangan saya. Maksudnya sebelum jempol ada siapa? Enggak ada siapa-siapa. Sesudah teringking ada siapa? Oh sasaha, heuh Allah kayak gitu. Oh sasaha deui. Wal awal, wal akhir. Teu ngarti gaplok wae. Wah, letik-letik galak ya. Tegas ya Bu. Allah sedang apa sekarang? Ya Allah kerjakan apa yang sekarang? Tadi saya nanya ke aing. Aing dijawab ku aing. Berarti lamun aing nu ngajawab, berarti aing leuwih pinter ti sia. Berarti saya turun heula ka dieu dari panggung aing nu ngajawab di luhur. Nu nanya mah di handap, nu ngajawab di luhur. Cek Abu Hanifah. Oke lah kalau begitu. Om Dahriyah turun ke handap panggung, Abu Hanifah naik kalau.
Allah saat ini sedang menjatuhkan martabat orang yang takabur. Saat ini Allah sedang menjatuhkan martabat orang-orang yang takabur. Abu Hanifah naik kan. Jadi eleh kan. Ya, akhirnya balik deui ke Ahlus Sunnah wal berkah serigala datang tadi. Ini memang geus dimimpikeun eta kedatangan Abu Hanifah. Abu Hanifah madhabna diikuti. Nah, kebetulan Abu Hanifah itu semua ilmu tauhidnya tidak dibukukan, tapi diserap oleh ilmu guru murid-muridnya. Akhirnya datanglah ulama tahun 238 bernama Abu Mansur Al-Maturidi membukukan semua paham-paham akidah Imam Abu Hanifah. Makanya Imam Maturidi semua pahamnya diikuti oleh madhab Abu Hanifah. Jadi bukan membuat ilmu baru, tapi membukukan yang sudah. Naon anu ku abdi ditulis dina kitab, dina buku, pasti beda jeung di omongan. Tidak semua omongan abdi ditulis na buku. Benar teu? Maka dibukukan. Dawwana yudawinu ke mudawwan. Maka namanya mutlak mudawwan. Mudawwan itu yang dibukukan, ditulis. Entah kalian harus punya tulisan. Makanya ilmu kalian ini. Entah semua madhab membukukan. Imam Hanafi buat kitab namanya Al-Fiqhul Akbar. Imam Maliki bikin kitab fikih namanya Al-Mudawwanatul Kubra. Imam Syafi'i bikin kitab namanya Imam Abu Hanifah bikin kitab lagi namanya Al-Uddah sama Musnad Ahmad bin Hanbal. Imam Syafi'i nanti hadisnya Musnad Imam Syafi'i. Maliki nanti hadisnya Al-Muwatta. Fikihnya Al-Mudawwanatul Kubra. Ya. Musnad Abu Hanifah hadisnya. Kayak fikihnya Al-Fiqhul Akbar. Tauhidnya. Ya. Entah bukti-buktinya jelas otentik bahwa madhab yang empat mengumpulkan hadis dan fikih, maka dinamakan mutlak mudawwan. Abu Lais, Daud Johiri itu enggak ada karya kitabnya, tapi ilmunya sampai di murid-muridnya. Muridnya hilang, mati, meninggal, habis semua ilmunya. Ada yang terakhir sampai Imam Ibnu Hazm. Ibnu Hazm madhabnya Daud Johiri. Ibnu Hazm ulama abad ke-6, itu dia sekarang kitab Al-Muhalla bil Asar. Nah, kitab Al-Muhalla ini paham-paham Ibnu Hazm. Tapi sesudah itu enggak ada lagi ulamanya meninggal. Al-Muhalla bil Asar karangan Ibnu Hazm. Ibnu Hazm Andalus juga dari Spanyol. Tetangga jeung Real Madrid, Barcelona, Sevilla ada ya, sejarah Al-Andalusia. Lain grup bola doang memang sudah ada dari dulu. Hebat Andalusia memang jelema paling teragam. Imam Ibnu Malik orang Andalus. Terus sampai di mana tadi? Nah, Tafsir Qurtubi tinggal di Nuzhatul Majalisnya. Nuzhatul Majalis halaman awal. Nuzhatul Majalis halaman 12, cetakan DKI juga. Arti mulai halaman 10 halaman 10 sampai halaman 13 terkait dengan sumastawa alal arsy ditulis dulu, nanti kalian ayat juga kitab khusus tuh membahas masalah an-nujumus sariyah fi ta'wili hadisil jariyah. Ini ngebahas tentang masalah al-jariyah. Tadi jariyah itu yang bertanya kepada Rasul, "Aina Allah?" Di mana adanya Allah? Rasul menjawab, "Fis sama." Semua Wahabi setelah saya debat bersama mereka, dalilnya cuma itu doang. Ini menandakan ketika seorang jariyah, ada perbudak perempuan bertanya kepada Rasulullah, di mana adanya Allah? Rasul mengatakan fis sama. Itu menandakan Allah di langit. Memang kekeh Allah di langit. Entah orang-orangnya ke bawah-bawah, gimana yang di atas aja. Penting. Yang di atas desa. Wow, jero ieu panjang bab tauhid. Anu debatkeun ku Wahabi mah bab ieu. Bab kalam jeung di mana adanya Allah. Mana pabulit jeung ieu mana? Nguruskeun ieu, teu nguruskeun ibadah ieu. Teu nguruskeun hate, urang apa nguruskeun hate supaya bisa bersih ibadah, supaya benar ibadah. Mana ngan debat terus. Asal rumah sabener sorangan. Nu rasa bener sorangan jelema apa iblis. Entak urang mah tetep bersihkeun hate. Makana kalian ngaji fikih, entak perbo disambung ku azkar jeung risalah supaya tiis hate. Beres ngaji alat unggal isuknya tambah murokil ubudiyah supaya ces deui tiis. Bawaan alat nanti panas hayang nyalahkeun batur wae. Qala Muhammadin salah mah ngasode ka dewek. Bawaan alat panas hayang nyalahkeun wae masana. Nya tapi lamun
ngaji deui tazkiratus sami wal mutakalim leus deui urang teh kitu ulah kieu teuing kieu teuing bahaya urang mah nya mun kieu ngaji ka dewe luar biasa ngaji tauhid deui supaya nganyamkeun ayana Allah. Dilanjut wadiduhu al-adam wadiduhu lan utawi lalawanane ieu wujud iku al-adamu oranana wa dalilan utai dalile ala zalika ing atase mengkono adam iku ay wujudullah tegese onone Allah taala iku wujudu hadhil makhluqat onone iki nyatane pira-pira makhluk ya biasakan sesudah isim isyarah jadi badal iki nyatane makhluk wa kaifiyatu tartibi iqamati dalil nutai pertingkah nyusunakeun ngadegakeun dalil ala wujudihi ing atase wajib onone Allah taala iku atakula yen tangucap sira al alam ing lapan al alam utawi alam minal arsy saking aras ilal farsi maring amparan iku hadisun perkara kang anyar ayo maujudun tegese ono ba'da adamin ing dalam sausane orang ayana eueuh heula wa kullu hadisin lahu saniun wajibul wujud wa kullu hadisin lan utai saban-saban perkara kang anyar lahu tetep kadue hadis apa saniun kang migawe wajibul wujud kang wajib onone di mana orang boga kursi alus hargana 50 juta mahal maka ketika orang ngomong kursinya bagus ya apakah sanjungan ini kami milik kursi apakah nunyan kursi kalian kursi, kamu tampan loh, kamu pinter loh. Bukan buat kita, berarti lillah kepada yang menciptakan kita. Nyata Allah. Aqulu hadisin lahu saniun wajibul wujud. Setiap hal yang baru itu pasti ada yang menciptakannya dan yang menciptakannya itu harus wajib adanya. Siapa? Allah. Mana buktinya? Adanya makhluk ini. Adanya alam dari aras sampai paros, amparan-amparan. Ya. Sampai ke handap di luhur sampai ke handap. Kada ulah salah nunjuk. Ya, ayo nu ceramah salah nunjuk. Laulaka khalaqa abqa. Seandainya aku tidak ciptakan 7 lapis langit, 7 lapis bumi, salah nunjuk 7 lapis bumi, 7 lapis langit. Ya, ayo nunjuk salah. Hade bahaya. Bahaya. Hadisun maujudun ba'da adamin wa kullu hadisin lahu saniun wajibul wujud wal alamu lahu saniun. Wa alamu mangka uti alam iku lahu tetep kadue alam sapa saniun zat kang ngadama supa kaun sani kari-kari ono ne wong kang ngadama huwa iku Allah taala mustafadun kang den ala faedah min dalil wahdaniyat saking dalil wahdaniyat kang sifat suwiji wa isu wajabalan nam sakira-kira wajib lahu kadu Allah taala opo al wujudu sifat wujud istahala mangka mustahil alai ingatasi Allah opo didduhu lalawanan wujud nyatane adam. Guys, pokoknya Allah aya di mana ayana Allah? Allah tidak diliputi oleh ruang dan waktu. Kisahan tadi dari sebutkan Anda lihat saja kitab Tafsir Qurtubi juz ke-7 halaman 140 sampai 141. Anda kurang puas buka lagi Nujumul Sariyah. Anda kurang puas lagi buka kitab Nuzhatul Majalis. Anda kurang puas lagi gelut saja aing. Pamea kan saya terpaham. Wa yajibu fi haqqihi ta'ala. Wa yajibu lan wajib fi haqqihi ing dalam hak Allah taala. Opo al-qidamu sifat qidam. Wa ma'nahu lan utai maknane ieu qidam iku ana usatune Allah taala iku la awwala ora ana kawitan iku maujud lahu kadu Allah. Ailam yasbik tegese orang ngadinginan apa majukan aula ailam yusbak tegese ora den dinginan apa wujuduhu onone Allah taala keke adamunnya mereka jadi maf'ul ailam yasbik leres ay tegese lam yasbik ora ngadinginan wujudahu ing onone Allah apa adamun sifat adam ora ana wadidulan utai lawanane iya adam lawanane iya kidam iku al hudusu sifat kudus anyar ayil wujudu tegese ono ba'da adamin ing lam sausane ora ono wa dalil utai dalile ala dalika ing atase mengkono naon tadi
kidam ae tegese wa kaifiyatu iqamati dalil utawi pertingkah ngadegakeun dalil ala wujubil kidam ing atase wajibe naon tadi kidam lahu kadi Allah taala iku antakula yang tangucap sira laulam yakun ing lapad laulam yakun man lamun ora ana ya Allah iku qadiman kang dingin ya Allah lakana mangka yakti ona ya Allah iku hadisan kang anyar ya Allah id karena la wasitata ora-orana pelantaran iku majud bainahuma ilam antarane qadiman wa hadisan lakin kaunu tapine utawi onone Allah iku hadisan kang anyar iku muhalun iku anu kadua mah khobar lakin iku hadisan khobar kaon iku muhalun mustahil ada ala dalika wa dalil ala dalika iku anahu iku ana satune ya Allah iku laukana lamun ana ya Allah iku hadisan anyar ya Allah lah taja mangka yakti butuh ya Allah ila muhdisin maring wong kang nganyaraken li anakula hadisin kana satune saban-saban perkara kang anyar iku labuda ora kawas salau imin muhdisin iku tetep saking kang nganyar-nganyar setiap nu anyar pasti aya nu nyeun ngayakeun anu anyar kumaha anu anyar ke nu nyeunkeun saha nu terus ka luhur ke daur jeung tasalsul teu meunang sifat ka Allah daur jeung tasalsul ilmu mantek oge teu meunang muter ngomong teh teu kaharti walau hadasa bi nafsih lajimat jima'un naqidan wa huma al musawat warujan walau hadasa lamun anyar teka ya Allah binafsi kalawan zati Allah lazima mangka wajib opo ijtima'un naqidain narima kumpul perlawanan loro wa huma lan naqidain iku al musawatu narima pada warujhalu lan narima unggul walakin huwa tetapine wa utawi ya Allah ihtiyajuhu tegese butuhe Allah taala ila muhdisin iku muhalun mustahil idlaw ihtaja teges karena lamun butuh ya Allah ila muhdisin maring perkara kang anyar lah taja mangka yakti butuh sopo muhdisuhu kang nganyar-nganyar ing muhdis ila muhdisin maring kerka kang wong kang nganyar-nganyar aidon halimaning lamun Allah butuh kanu anyar aya dinu nyieuna terus kaluhuna gitu aidon palazima mangka wajib opo adauru muter wa tasawi tasasu atawa narima rante pabulit wa mau tawi ieu daur lan tasasu iku muhalani mustahil karone aya la yumkinu tegese orang ngangkeun opo wujuduhuma onone daur lan tasasu wa isu wajib lam sakira-kira wajib lahu kadwe iya Allah ta'ala opo al-kidamu sifat kidam istahala mangka narima mustahil alai ngatasi Allah opo didduhu lalawananane tidak aneh opo didduhu lalawanane tidak wallahu a'lam istirahat kediknya priogi wong ini istirahat lah besok mau libur Jumat pagi tapi habis Jumatan enggak mas? Jam berapa? Pada Jumat jam 1:04 lah. Jam 1:04 setengah 2 lah. Mangga tafadhol setengah 2 kurang lebih. Jadi kesimpulanana besok mah libur. Penting libur malam Jumat. Tapi marhaba. Marhaba pada maghribnya. Jam 1:04 besok habis ngopi setengah jam lah. Ngopi lah setengah jam habis Jumatan der. Malam Sabtunya di pengawasan sama nama jadi kita tarik jamaah takdim hari Jumat ya, jadi pentingnya libur untuk libur hadir libur Allahu a'lam bishawab.